Johanes, eru el klou el bliongel. Eru el klebesei er a uriul er tiang, e ng mla er ngii a merengel a chebechiil er a beluu er a Kana er a Galilea. Me a delal a Jesus a mla er sei. E a Jesus me a rubengkel a dirrek el lulengemedaol er tir el mo er a merengel a chebechiil. Mlo diak a bilong me a delal a Jesus a dilu er ngii el kmo, Mla mo diak a bilong er tir. Me a Jesus a dilu er ngii el kmo, Ngera me ke mengesang er ngak el kirel tiang? Ng dirkak bo lebelsechel el kuruul a ngerang. E tia e a delal a Jesus a dilu er a remesiou el kmo, Aike el bo ledu er kemiu a bo mruul. A rechad er a Judea a mla er ngii a llecherir el kirel omengikiid er tir. Me ng mla er ngii er sei a kllolem el bekai el rruul er a bad el chimo er ngii a lluich el mo er a okedei el kalong a ultikellel. Me a Jesus a dilu er a remesiou el kmo, Mokeek aika el bekai er a ralm. Me te milekeek el mo er a tkul, e ngii a dmu er tir el kmo, Ka bo mngasech er a ralm el mo msa ngike el oungerachel er tia el merengel a chebechiil. Me te ngilai a ralm el mla obult el mo bilong el mo msang me ng milengarm. Ng dimlak lodengei el kmo ng mla er ker el mei ngii el bilong. Ng di tirke el mesiou el millecheseb er ngii el ralm a mle medengei. Me ngii el chad a milekoi dongii ngike el mla er ngii a merengel a chebechiilel, e dmu er ngii el kmo, A rebek el chad a di mo omuchel el otobedii sel kot el ungil bilong. E uriul er a bla lemetelaol a rechad, e te oltobed kuike el diak el sal ungil. Ng di kau a ulemeatek er sel kot el ungil bilong el mei er chelechang. Tia el kot el mengasireng el tekoi a lerirellii a Jesus er a beluu er a Kana er a Galilea. Ng ulechotii a klebkellel er isei me a rubengkel a mlo oumera er ngii. A uriul er tiang e ng dilak ngii me a delal me a reta er ngii me a rubengkel el mo er a Kapernaum e kiliei er ngii el tela el klebesei. Tia er a bo lekeed a chedaol sils er a Paskua er a rechad er a Judea, e a Jesus a mlo er a Jerusalem. Miltik er a rechad el olterau er a templo a kerebou, me a sib, me a belochel, me a rengar a tebelir el merukem a udoud. Me ng rirellii a ekil me a chelebel e uleba el oltobed a rokui el charm el mla er a templo, el sib me a kerebou, e militech a tebelir a remerukem a udoud e mriid a ududir, e dmu er a rulterau a belochel el kmo, Ng aika el otobed er tiang, lak moruul er a blil a Demak el mo blil a makit. Me a rubengkel a liltkii a lolekoi er ngii a chedaol llechukl el kmo, A bltkil a renguk el kirel a blim e Dios a ua ngau el kmard er a renguk el soal mekotkak. Tirke el mengeteklir a rechad er a Judea a uleker er ngii el kmo, Ngera el mengasireng el tekoi a sebechem el rullii el ochotii er kemam el kmo kau a kirem el meruul aike el omeruul? Me a Jesus a dilu er tir el kmo, Mo ngkengkii tia el templo e kluut el mekedecherur er a di chelsel edei el klebesei. Me te uleker er ngii el kmo, Ke lmuut el mekedecherur er a di chelsel edei el klebesei? Tia el templo a mle okoam 6 el rak el omekdechor er ngii. A Jesus a millekoi er a templo el bedengel. Me isei e se er a lebekiis er a kodall, e a rubengkel a liletkii tia el ledillii er tir, me te mlo oumera a chedaol llechukl me a tekingel a Jesus. A Jesus er se er a lengar er a Jerusalem er a belsechel a chedaol sils er a Paskua, e te betok el chad a mlo oumera er ngii er se er a loes aike el mengasireng el tekoi el leriruul. Ng di Jesus a dimlak el chitii el mo chederdall er a rechad, le ng mle medengei a blekerdelir a rokui el chad. Dimlak lousbech er a ta er a chad el ouchais er ngii, le ng di mle ngii el medengei el kmo ngera ngar er a rengrir. Sel lorekil a klengar er ngak er tia el beluulechad, sel ngisa er a medak, sel mellomes, sel tutau, e ngak a kmal mo ungil el medengelii a osebelek, e ak mo rongesii a ngerel el oukeu er ngak. Ak mo mesang, ak mo mesang, e mo dechor er a bita er a osebelek. Ak mo mesang, ak mo mesang, me aike sel matsak.